hoishe. Etu toh Phek District Tipuza bosti para bana laga ase. Etu bi 15 din te banaishe koi kena jani pai ase aru yate 5000 manu jama kuribo paribo koi kena janaishe. Public Grounds Noklak te Kazausi Hokha Festival cum Mini Hornbill Festival Thursday din te manaishe. Etu festival laga chief guest toh Printing and Stationery Advisor H Yehing thakishe aru Noklak laga DC Hiazu Meru para festival toh host kurishe. Meghalaya laga senior NPP leader Nindamo Chulet lifetime nimite jail te jaishe. 2008 February te Chulet aru Koming Rabon para Iwami Lut ke morai dia opor Jowai Session Court para tai dujon ke convict kurishe. Renthang Vile Tanga to Manipur aru Mizoram laga nutun Joint Electricity Regulatory Commission, JERC member chunishe. Ministry of Power para janaishe. Union Minister for Power and New and Renewable Energy RK Singh para oath lobo dishe. Arunachal Pradesh laga MLA Ninong Ering para Wednesday te Miram Tarong Kun ke China laga People's Liberation Army para agwa kurishe, tai ke bhal suraksha te wapas punjai dibi koi kena mangishe. US authority para approval dia piche te Air India to United States te B777 operation resume kuribo koishe. US para 5G rollout kura samai desh to USA te jabo thaka adha flight te cancel kuri dishe. Sob manu ke Nagaland TV swagat kuri ase. Ami la naam Rovinyo Lama aru apni khan sai ase Nagamese Prime Time. Ahibi news details para sabo. 29 edition Chokri Area Wrestling Association, CAWA to Thursday para shuru hoishe. Itu to Phek District Tipuza bosti para bana laga ase. Itu bi 15 din te banaishe koi kena ami khan jani pai ase. Aru yate 5000 manu jama kuribo paribo koi kena janaishe. Vesuzo, Management Chairman of the Wrestling Meet para janaishe, khel laga maidan to 30 locals workers para bana laga ase aru 1000 bamboo poles lagishe itu banabo karne koi kena jani pai ase. Para chuli thaka ami khan jani ase. Itu tax khan khali government ke dia nohoi, kintu illegal tax bi bishi dia jani ase. Illegal tax laga mamla te khali alag alag organization khan hi lua nohoi kena Nagaland Police, DMC aru Excise Department khan bi tax loi ase koi kena ami khan jani pai ase. Aru itu tax utha to ekta gari te rupees 1100 uthai. Itu to ami khan saishe koile 1100 uthai koi kena jani ase. To ami khan hisab kuri saile ek din te 1000 para bi bishi gari Nagaland te legal saman to loi kena ahe. Itu gari khan sob laga opor te 1100, 1100 illegal tax uthaile ek din te 11 lakh para bi bishi poisa kamai ase. Nagaland te tax Nagaland te puisa laga sobse dangor mamla. Illegal tax laga naam para kisim kisim rate te puisa mang kuri police, DMC aru alag alag organizations khan. NLTV para illegal tax mamla janta khan ke dikhai ase. Nagaland te illegal tax mamla toh bishi mon chinta kuri dia ase. Tax lua samay eku legal receipt dia nahoi. Etu puisa khan toh kute jai ase? Sorkar suku anda hoi kena thaki ase. Nagaland police khan etu jhamela la ilzam dhuribo paribo? Nagaland te tax laga mamla toh bishi deri para chuli thaka ami khan jani ase. Etu tax khan khali government ke dia nahoi kena, kintu illegal tax bi bishi dia jani ase. Illegal tax laga mamla te khali alag alag organizations khan ekla nahoi kena, Nagaland Police, DMC aru Excise Department khan bi tax loi guishe. Aru etu tax utha toh ekta gari te rupees 1100 uthai. To ami khan hisab kuri thaile, ek din te 1000 ke bi bishi gari Nagaland te legal saman loi kena ahe. Etu gari khan sob opor 1100 illegal tax uthaile ek din te 11 lakh ke bi bishi puisa kamai ase. Jaga toh khali etu ase ki chocolate ase. Etu maina kore na, etu maina. Acha. Etu 500 loi. To Etu laga to Nagaland etu DMC ase. Acha, DMC, acha. Aro etu? Etu gate ase. Nagaland gate. Nagaland Police. Oh, Nagaland Police. Ase? Nagaland Police. Acha. Etu kiman loise Nagaland Police? 300, 300. 300. Kile di ase tahan ke Nagaland Police? Najane, entry loi thake. Oh, nidiye. Na ahibole de? Nai, nidiye, nidiye, ahibole nidiye. Acha, ahibole nidiye to na? To apuni teraise na tera nai? Teraise etu. Etu to kila ase? Excise, excise. Excise khan ke kiman dise? 200. Acha, etu sob te total kiman jaise apuni la puisa? 1100 nisa jai. 1100? 1100 khali chocolate anibo nimite. Aru etu nidile to apuni ke jabole nide. Aru etia etu sob teraise apuni? Oh, teraise. Etia, oh, jabo dibo etia. Aru apuni jane na najane, Nagaland khan to tax free ase koina? Najane moi bi. Hoile bi eni tax loi ase to? Tax loi ase. To etu sob teraise na apuni na? Teraise, teraise. Kiman sal ba terai ase na kiman mohina ba terai ase? Har tipta terabo lage. Kiman, hodai time? Oh, hodai, hodai ahi hole terabo lage. Na mohina te ek bare? Mohina nohoi, mohina, har tipta terabo lage. Har trip te na? Har trip te etu neteraile to jabole nide na? Jabo nide. Acha. Ekta gari, 6 chakka gari 500 ase. Aru 10 chakka, 12 chakka, 14 chakka, 18 chakka jo bhi ase na, sab 700 700 ase. Nagaland te police, DMC aru excise department khan pra tax utha laga opor te sawal bishi jama hoi kena ase. Etu tax utha te kile legal receipt nade? Police, DMC khan pra dia receipt te sorkar laga seal kile nai? Receipt te serial number khan likhia tu ki nimite ase? Aru Nagaland TV pra bar bar etu mamla opor te bishi bar report uthai kena bi sorkar khan aru authorities khan ke koise hoile bi eku kadam lua nai. Etu illegal taxation tu Chief Minister Rio laga nak niche pra chuli ase na tai khan bi etu ulta kam kuria te shamil ase? Tai khan bi etu illegal tax laga puisa tu khai ase. Etu puisa tu kute jai ase? Tai la mastermind tu kun ase? Etu sawal khan utha te kun pra ilzam lobo? Police khan etu ulta kam kura khan ke dhuribole manzur ase? Sob manu ke interview lui na khobor jani na ja to kunuba khan 3000 di ase, kunuba khan 1500 di ase, kunuba 700 di ase, gari gari saman hisab te sob manu di ase. Yate etia bhir iman bishi lagi na thaka khan to ami khan sob manu sai na jale yate etu Assam aru olop age jaile to tate Nagaland. Tate pra sob to tax nabharaile tu etu gari age ajabole nide koina ami khan ke sob manu pra, Tata driver khan sob pra koi ase ami khan ke, witnesses bi ase, challan bi dikhai ase. Etu pra ami khan etia ekta question ekta thaka to, ki karne taxation free kora la jaga te ki karne police khan pra tax uthai ase? 3-4,000 kile uthai ase? 1-2,000 kile uthai ase? Taxation free, yate kiman gari ase, bina tax age ahibole nide koi ase. Etu pra ami khan sob manu, etia ini sob gari sabi, etu gari sob to Nagaland cross kuribole tax di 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 na cross kuribole yate ami khan ke, ami khan la samne samne te gari pura cross kuri ase. Etu pra ami khan khobor jani na age investigation kuribo, ami khan khobor janai dibo, NLTV apuna sob ke janai di ase. Truck drivers khan Nagaland te legal saman ania khan opor enaka iman bishi illegal tax utha to kun sobse bishi dukh pai ase? Janta khan, janta khan hi dukh pai etu ulta kam karan. Illegal tax utha khan to puisa loi kena aram pra boi jai. Kintu janta manu sob bi dukh samna kuribole ulai jai. Illegal tax jama kura nimite saman laga dam khan uthi jai aru etu ekbar janta khan ke dukh de. Saman laga dam hi nahoi kena dusra jaga jabole bhara laga dam khan bi bishi hoi kena janta manu khan ke mon dukh kuri de. Government pra bi sabo lage, shopkeeper khan to, businessman khan to, etu enaka hoile public hi dukh pai. Etu pra, etu khan sob matter to sai kene control kuribo lage. Etu mamla khan opor te sorkar eku kadam uthai kena thik saza dibo na Rio laga government aro bi etu mamla te suku anda hoi kena thakibo? Ami khan etu bi janta khan ke janibo dibole mon ase. Etu report lua samay te olop deri karne police khan check gate te illegal tax lua to rukhai di kena thakishe. Hoile bi olop thaka piche te aro dusra jaga pra tax lua shuru kuri dishe. Etu illegal tax laga mamla te NLTV aro bi judge kuri thakibo. Etu report lobole camera journalist Khalil aru Joha, reporter Kumrido. India para notun version BrahMos supersonic cruise missile launch kurishe Odisha Balasore coast para. BrahMos to ekta joint India Russia venture ase, DRDO aro Russia NPO Mashinostroyeniya para bana laga ase. Etu missile laga naam to Brahmaputra India aro Moscow Russia duita nodi laga naam para ula laga ase koi kena janai ase. Etu missile to submarines, ship, aircraft aru land platform te bi launch kuribo pare aru missile to 2.8 Mach speed te uribo pare. Union Defence Minister Rajnath Singh para DRDO official khan ke badhai janaise etu missile bhal para launch kura para. Public grounds Noklak te Kazao Si Hoka Festival cum Mini Hornbill Festival Thursday din te manaise. Etu festival te chief guest to Printing and Stationery Advisor H Heying thakise aro Noklak laga DC Heizu Mero para festival to host kurise. Kazao Si Hoka Festival to Khyamyoganj jati khan para manai aro etu festival to sal laga kheti kam kura kom khotom hua homai manai. Aru sal pura harvesting bhal aru ahibole laga noksan sob para bachai kena thaka nimite Isor ke dhanyavad kure. Khozao Si Hoka to charta kotha te bhag kure aru etu festival to January laga moina te manai. Pradesh laga Chief Minister Neiphiu Rio para Thursday din Zunheboto laga nutun DC office complex laga foundation stone dhalishe. Etu program te Advisor Food and Civil Supply LMCP and Taxes Pukai Sumi, Advisor School Education KT Shukhalu aru Advisor CAWD NSDMA Khazeto Kinimi bi shamil thakishe. Rio para Twitter te foundation stone laga khobor janaishe aru Zunheboto laga manu khan ke badhai janaishe. 78 Battalion Central Reserve Police Force, CRPF, para Wednesday din Civic Action Program, CAP, koi kena program ekta Khikwema Busti Kohima te loishe. 78 BN CRPF laga press release te janaishe, etu program to janta aru security forces, CRPF laga majote mili kena thakibo karon rakhishe. Bosti manu khan para electricity laga digdari opor te sai dibi kwa karon CRPF para Civic Action Program laga under te student khan ke solar lamp dia bi janishe. Rengma Sport Association laga 46 edition tournament aji RSA Ground Tseminyu Old Town te khotom hoishe. Closing ceremony laga guest of honor to IAS Deputy Commissioner Tseminyu Dr. Jasekhole Chusi thakishe aru tai logote SP Tseminyu Kanchan Kumar, IPS Manpai Phom aru Tseminyu district laga alag officer khan shamil thakishe. Etu tournament te maiki laga volleyball thakishe aru football bi khilishe. Champion team para rupees 1 lakh aru trophy jitishe aru runners up to rupees 70,000 cash aru trophy paishe. Women volleyball te Sindenu Chipwan Sport Association para jitishe aru football to United Brothers Tisofenyu para jitishe. Nagaland laga education institution khan student khan ke classes attend kuribo aru exam likhibole nimite COVID-19 vaccine maribole compulsory kuri dia nimite bishi manu khushi napa laga janaishe. Aru itu opor te Naga Student Federation para press note ekta release kurishe. NSF para press note dia te janaishe, vaccination maribole laga to jabardasti kuribo nalage. Aru ekjun se laga ichha hoile hi maribo lage koi kena janaishe. NSF organization para aru bi koishe, tai khan COVID vaccine khilaf khara nohoi, kintu student khan ke jabardasti vaccine lobole hukum dia to thik nohoi. Itu karne educational authorities khan ke bi binti kuri ase, vaccination to student khan to maribole la mon thaka khan ke hi maribole dibi aru jabardasti kura to charibole koishe. Kohima Police para Khuzama te gari khan opor routine judge kura homai 15 packets opium paise ekta Maruti gari te. Sob packets te 1 kg drugs paise aru itu gari laga darwaza phane rakhi kena thakise. Itu mamla te duijon manu ke giriftar kuri kena ase aru tai duijon laga naam to Suresh Kumar aru Raju Ram ase. Police para report dia hisab te drugs dhura gari bi police laga hath te rakhi kena ase aru case NDPS Act 1985 te register kuri kena ase. Itu jhamela opor judge aru bi jai ase koise. Ahi thaka Republic Day celebration opor Wokha laga DC para Wokha town te mass social work ekta manibole khobor janaise. Itu mass social work to January 24 te thakibo aru phujur 6 baji para shuru kuribo. Itu hua karan Wokha laga sob ward, colony functionaries, sorkari offices aru private institutions sob social work te shamil thakibole binti kurise. Meghalaya laga senior NPP leader Nidamon Chulet lifetime nimite jail te jaise. 2008 February te Chulet aru Coming Rabon para Iwantmi Luit ke murai dia opor Jowai Session Court para tai dujon ke convict kurise. Coming Rabon to 7 sal nimite jail te jabole sentence kurise. NPP leader Nidamon Chulet para lower court laga faisla khilaf loi kena Meghalaya High Court ke appeal ekta file kuribo. Itu laga opor Agnes Kharsing aru Amita Sangma ke November 2018 te hamla kura opor Chulet to prime suspect ase koi kena jani paise. Arunachal Pradesh laga MLA Ninong Ering para Wednesday te Miram Tarong, kun ke China laga People's Liberation Army para agwa kurishe, tai ke bhal suraksha te wapas punchai dibi koi kena mangishe. Ering koishe, 17 sal jawan Taron ke Arunachal Pradesh te Chinese Army para Tuesday te agwa kurishe. MLA para Central Sorkar ke Chinese khan para Indian mati te gusa sabi koishe. MLA Ering para Twitter te agwa kura to Ministry of External Affairs aru Office of Home Minister of India ke modot mangishe, Taron ke bhal suraksha te wapas anibole. Taron ke Tuesday sham 6 baji adha Indian territory under te thaka Siungla osor Lungta Ghor jaga para PLA para dhurishe. Taron aru tai laga sati Johnny Yaying shikari jaishe Bishing bosti te. Itu homai Chinese Army Indian territory te gusi kena tai duijon ke agwa kuribole koshish kura homai 27 sal Yaying to polabole parishe aru tai para agwa hua kahani to janaishe. हमारे चीन के जो PLA के जो फौज है, वो हमारे बिशिंग एरिया है, हम जिसको कहते हैं, ये सिंगला लुंगता जोर जिसको कहते हैं, सिंगला लुंगता जोर, यहाँ ये पिछले बार भी वो आए थे और जो अपना रास्ता जो है वो पूरा हमारा भारत के जो सीमा को पार करके वो अंदर वो रास्ता बनाए थे। और यही बच्चे थे जो उन्होंने, जो उनसे भिड़ कर जो हमारे चीन के जो कंस्ट्रक्शन एजेंसी सबको भगा दिया। अभी हमने सुना है कि एक मीराम तारा 17 साल का बच्चा था और उसका दोस्त था जॉनी याइन। तो ये दोनों जीरो एरिया के, जीरो जो है हमारा शूटिंग जो हमारे हेडक्वार्टर है, एडीसी हेडक्वार्टर, उसके जस्ट बगल में ही है और सियांग नदी के जस्ट उस पार में। तो अभी हम सुना है कि ये जो PLA लोग थे, उनको हमारे अरुणाचल एरिया में, सिंगला लुंगता जोर एरिया में आके उन्होंने वो लड़का को वो हड़प लिया है। और हमने सुना है कि ये जो वहाँ के जिला परिषद मेंबर है पेमा लेप्ची ने उनको एक फेसबुक में देखा और उसी फेसबुक से मैंने देखा कि हमारे जो ये लड़का है उनको वो किडनैप किया गया है। तो बहुत ही अनफॉर्चुनेट बात है कि हमारे अरुणाचल में अभी भी चीन के लोग घुसपैठी कर रहे हैं, आके उनको Congress leader Rahul Gandhi para Thursday din Prime Minister Narendra Modi ke Arunachal Pradesh laga chokra Miram Taron ke China khan para agwa kura laga opor te eku na kua karan Modi to itu hadsa ke hisab nai kushe. Gandhi para tai itu chokra laga khandan logote ase aro tai itu hadsa laga opor te mon nahatai kena chokra to wapas ahibole akha kuri thakibole janaishe. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma para Wednesday din Pradesh te janwar khan poach kura komti kuribole program khan to launch kurishe. Chief Minister Sarma para tai khan to World Rhino Day te rhino horns khan bishi jua sal July di kena poachers aro syndicates khan ke poaching nokuribole janai dia laga opor te kotha patishe. CM para tai laga tweet te popular cricketer Kevin Pietersen laga acknowledgement ke dhanyavad di kena aru Prime Minister Narendra Modi laga inspiration loi kena itu program khan to launch kurishe koi kena janaishe. Prime Minister Narendra Modi video conferencing para Thursday din Azadi Ka Amrit Mahotsav Se Swarnim Bharat Ke Or laga national launch ceremony te kotha koishe. Modi para desh nimite maiki khan para sacrifices kura opor bi kotha kurishe. Modi koishe, Rani Chinnamma, Matangini Hazra, Rani Lakshmi Bai, Virangana Jhalkari Bai, Ahilyabai Holkar aro Savitribai Phule nishina maiki khan para desh laga pehchan hohai rakhishe. Modi itu bi koishe, manu age jaile desh bi age jabo. Itu program te Brahma Kumaris laga satta initiative flag kurishe. मैं आप सबको मानवीय भावनाओं का केंद्र बन जाते हैं। Mount Abu US authority para approval dia pichete Air India to United States te B777 operation resume kuribo koishe. US para 5G rollout kura samai desh to USA te jabo thaka adha flight cancel kuri dishe. Boeing para Air India ke B777 te US operate kuribo paribo koishe. Itu opor Thursday puzur te first flight John F Kennedy nimite ulaishe. Chicago aru San Francisco bi din phale ulabole koishe. Desh te Thursday din 9287 nutun Omicron cases dhurishe aru Wednesday para tally to 3.63% para uthishe. Cases to 29 states aru union territories te phaili kena ase. Desh te jua 24 ghanta bitor te 3,17,532 nutun COVID-19 cases ulaishe aru itia active cases thaka to 19,24,051 te ase. Jua 24 ghanta bitor te 2,23,990 bimar para bhal hoishe. Kashmiri Hindus para Wednesday din Black Day manaishe aru andolan kurishe Jammu te. Andolan kura karan to 32 years para atangvadi para tai khan laga opor hinsa kuri kena katal kuri aha karan. Andolan te placards dhurishe aru tate "Hang our killers" likhi kena thakishe. Atangvadi para murai dia khan nimite tai khan insaf mang kurishe. Kashmiri Pandit Virji Kachru para central sorkar opor mon khushi nathaka janaishe. Kachru para sorkar to tai khan ke Kashmir Valley te ghor kile wapas jabo nade koi kena sawal kurishe. January 19, 1990 te Pakistani para Kashmiri Pandit khan opor misa mishi khobor phelai kena tai khan ke ghor para ulai dishe aru atangvadi para bishi manu laga hatya kurishe. YouTube channels 20 nishina aru duita website para anti-India propaganda aru misa khobor phela karan block hua pichete Information and Broadcasting Minister Anurag Thakur para Wednesday din kun manu conspiracy banabo itu khan opor te sorkar para action lobo koi kena janaishe. Ministry para tai December moina te kotha kura samai koishe, block kura 20 YouTube channels aru website to Pakistan para operate kuri thakishe aru tai khan India opor te bishi sensitive aru misa kotha khan phela thakishe koi kena janaishe. Shahdara Seemapuri area Delhi te Wednesday din angithi stove room te rakha laga dhunga bia gundhai kena 30 sal maiki aru tai laga charta bacha mura janishe. Police laga khobor hisab te PCR call to 1 baji adha te paishe. Old Seemapuri area laga ghor fifth floor te panchta manu behosh hoi kena thaka laga khobor bi paishe. Police khan hadsa laga jaga te punchi kena sa samai ama aru tinta bacha to muri kena paishe. Chutu wala bacha to hospital loi jaishe. Hoile bi tai ke bachabo para nai. Preliminary enquiry hisab te mura khan to ghor bitor te ventilation bi nathaki kena stove rakha para gas bia ulai kena saas lobole napari kena mura laga ase koishe. Delhi te Thursday puzur fog bishi hua para rasta dikhibo napari kena train kunba delay hoishe. Northern Railway para koa hisab Delhi jai thaka 13 train to fog bishi hua para delay hoishe. Howrah New Delhi Express, Puri New Delhi Express, Gorakhpur New Delhi Express, Mumbai New Delhi Express aro Kanpur New Delhi Express nishina train khan delay hoishe. India Meteorological Department laga hisab te Delhi te Thursday puzur 7 baji te minimum temperature to 8 degree Celsius te thakishe. Renthangvilla Tanga to Manipur aro Mizoram laga notun Joint Electricity Regulatory Commission, JERC members chunishe. Ministry of Power para janaishe Union Minister for Power and Renewable Energy, NRE, RK Singh para oath lobo dishe notun JERC ke. Ministry laga hisab te 2003 te laga Manipur aru Mizoram laga sorkar para memorandum sign kurishe. India sorkar ke JERC banabole koishe. Itu to duita member commission ase aru central sorkar para Manipur aru Mizoram laga members of the commission appoint kurishe MOA ke hasil kuribo karne koi kena jani paise. Arunachal Pradesh laga 50 founding day manai ase 20 January 2022 te. Arunachal Pradesh laga 50 sal puncha te Golden Jubilee Celebration Committee para Pradesh laga founding father khan ke yad kurishe. Committee janaishe founding fathers khan mon mili kena ekta vision rakhishe Arunachal ke Pradesh laga naam dibole. British colonial rule samai Prime Minister of India Indira Gandhi laga under 20 January 1972 te Arunachal Pradesh ke Union Territory ase koi kena jana shuru hoishe. Arunachal Pradesh ke North East Frontier Agency laga naam para bi jane. Aru Indian Constitution laga 55 amendment para Arunachal Pradesh ke 24th state banaishe 20 February 1987 te. Bollywood actor Arunachal Pradesh laga ambassador Sanjay Dutt para bi Pradesh 50 sal statehood puncha laga opor khushi to Twitter te janaishe. Samachar samapt hoise ite para, aru information update karne sai thakibi Nagaland TV.